Уӕрӕсейы президент Владимир Путин бафыста электрон тых чи давы, уыцы адӕймӕгты ивар кӕныны закъон. Ногдзинӕдтӕ хауынц дыккаг хатт ахӕм фыдракӕнд чи сараза ӕмӕ хивӕндӕй электрон тыхы хызӕгмӕ чи баиу уа, уыдонмӕ. Закъоны ивддзинӕдтӕм гӕсгӕ ахӕм адӕймӕгты ивар фӕфылдӕр уыдзӕн 15 000 сомӕй 30 000 онг. Раздӕр уыдис 10 000-ӕй 15 000 сомы онг. Бӕрнон кусӕг куы ахизы закъоны сӕрты, уӕд уый ивары бӕрц уыдзӕн 80 000-ӕй 200 000 сомы онг. Фӕлӕ дзы, куыд фӕзӕгъынц, ӕцӕг чи батахт, уыдон та сты юридикон бӕрнондзинадимӕ баст куыстуӕттӕ. Сӕ дзыппытӕ сын фӕмӕгуырдӕр кӕндзысты 200 000 сомӕй 300 000 онг.